Muab los rau kuv, muab los rau kuv delete kuv cov ib co tawm rau. Peb tseem yuav pais saib tsiab peb caug na. Hauv no yog Vias Tshia na. Peb tseem yuav pais saib os, lawv noj lawv lub laj New Year na. Ib pliag mas nej pom cov kev uas lawv pua yas daj mas ub zoo tiag tiag. Pej xeem tsis cai rau nom tswv siv os, zoo no ntag. Peb txog downtown La Crosse lauj, rau lauj. Kev dub no mas tsis kev kawg li. Thiab lawv ua ob leeg no mas tau luag tsav li no. Kuv nyuam ntxhais muab tso rau koj lub tawb na, nws kuj mam muab tu na. Koj muab tso koj lub pem phem na. Kuv tso sab loj xwb. Xiav plaub hau. Peb yuav mus saib lawv noj tsiab peb caug nyob pem Nas Xeub, nyob ntawm ntug Doos Doj na. Kuv thaij rau peb cov no, kuv tau dav li peb mus no caij tsheb. Saib cov nram no, cov niam tais poj dab nyob nram no coob coob lawm. Tus no yog niam tais Xwm na. Rab rauj nyob pem qab lawm. Yog sib ncaim zaum no ces ntshe yog zaum kawg no rauj. Mus khwv tau nyiaj ces ntuj ti xwb los mas yog. Rau koj yws luaj li na. Ntsia tuaj nram no saib. Cas koj yws luaj na has? Noj mov ntau ntau. Noj liv tsis, peb los noj liv tsis qab qab. Tus no mas peb yuav tau ntau npaum cas muab rau nws noj, nws noj tag nrho li na. Dab mas yog ib leeg hu xwb. Tus no mas hu tau dab tshaj plaws na. Yawg Txoov tseem tso Nkauj Noog zaj nkauj kho kho siab thiab. Tshuav li ib hmo rau kuv, ho tshuav li tsib hnub rau Yawg Txoov. Lub teb chaws no ces Cov hluas ces lawv ntshaw nyiaj xwb na, tiam sis lub teb chaws Amelikas mas cov hluas lawv ntshaw kawm ntawv xwb na. Peb pw tom Npab Phav mas nag hmo kuv mus zov lawv los mas cas lawv los coob luaj li. Muaj ob tug ntxhais Hmoob mas los mas nws ntshai tsam kuv yog Hmoob thiab no mas nws thaiv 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 los lawm xwb. Nws paub, nws paub tias kuv yog Hmoob ntag nws thiaj txaj muag. Xyuas yuav ib xees ib hmo ne. Koj nyob tim no koj tseem hluas los koj tsis ua ntawd thiab. Koj mas ntshe 20 phav koj twb kam yog. Cov puag ta kuv tab thaij tes kuv laij kiag tod tseem laus tshaj. Coj aib pom kuv kab tias nws paub tias kuv thaij ntag nws txaj muag nws khiav kiag ib qho. Xuaj tiag, tus niam pog mas cov niam ua khwv kawg tab sis mas niag tub hluas twb txaj txaj muag nws twb tsis tshua kam nrog ua ke. Tsis paub. Muaj ob niag hluas txhom ob niag pog laus. Yog teeb liab no mas ntses teeb liab mas ntses ntev kawg na. Mus na, peb mus saib hluas nkauj Hmoob Hav Liab, hluas nkauj Lav Xaus, hluas nkauj Hmoob Vaj Vias, 52, 53, hluas nkauj Noom Hais. Hnub no lawv tuaj tag nrho, ib pliag nej yuav pom kuv nrog lawv tham na. Kuv tham nej txhob chim os, nej yuav tsis tau tham na. Saib lawv tsav tsheb na. Pej xeem tsim cai rau nom tswv siv ces zoo li no na. Aib no yog aib tsav tsheb, aib no keej kawg nkaus na. Aib no ces teb chaws Nplog no ces nws yeej tsis thov leej twg li. Lawv cov kev ces nws yeej nkag txhua li. Tej txheeb tej ze tej ua neeg uas nws ntsib tom tej kev xwb los nws yeej xam mas paub los yuav tsev tas huv li na. Peb txog pem koj tias, tus txiv ntxawm nyob lub tsev ntawd na ne. Cov hluas nkauj tim no ces 30 percent ces yog tham tas huv lawm no mas. Aib no mas txawj ntxias hluas nkauj tshaj, ntxias tib pliag xwb hluas nkauj mus lawm. Ces hluas nkauj ces nws ntxias tib pliag ces lawv hluas nkauj muag cuag ncuav. Lawv cov hluas nkauj tau xav, tus hluas nkauj nyob tod pom nws ntawd tsis paub tias tus no tus tham. Nej tsis tau pom vauv cov, tsis paub hais tias mus txog ntua xwb, vauv coj kuv mus qhia mus txog ntua mas kuv twb xav los nkaus rau, tiam sis mas neeg coob dhau. Tsis tham hluas nkauj tab sis paub xwb na yom. Paub xwb. Ib pliag aib no tseem coj kuv pais tham pem no na, txog pem nws nrhiav tsis tau rau kuv mas kuv tsis zoo siab li ntag na. Wb mus xauj npab phav ua ntej mam tham hluas nkauj na. Kuv thov koj npaum li cas los koj tsis tham yog kuv ces zoo no kuv qhia koj paub hais tias pub nej saib no xwb, pub saib ntau los ntshe yuav nkees saib thiab. Saib li no xwb.